Kuv tus Ntxwg Liam no puas nyob tsev? Ntxwg Liam, koj puas nyob tsev os? Koj puas nyob tsev os Ntxwg Liam? Yog koj tsis teb kuv li, koj mas tej khoom no mas yuav pw lug no Ntxwg Liam. Tuaj mas. Ntxwg Liam, twb yog kuv tuaj yaum koj, wb mus tham hluas nkauj, wb laus tas no tsis muaj hluas nkauj li. Kuv tuaj yaum koj kom wb mus tham hluas nkauj seb puas muaj hluas nkauj rau wb tham. Ntxwg Liam, twb yog tuaj yaum koj wb mus tham hluas nkauj, koj paub wb nyob tau ib tug laus tas li, tuaj tuaj kav hlub mas tshav tas li os. Twb tuaj yaum koj wb hnub no wb mus tham hluas nkauj seb puas laib hluas nkauj rau wb na has. Ob tug zoo li tib no es mus es leej twg nyiam wb? Yuav lawv twb tias pob zeb phim poj ntxoog yawm tsov phim yawm ntoog no ces li no mog. Yog li ntawd ces zaum ntawm koj kuv mus nqa kuv li khoom tso ib tsam mus muaj tsov thiab tau tuag. Li ntawd mas zaum no tos koj. Tom npawg Ntxwg Liam mas awb thawj, ib paub tus luag maj li maj nws pheej yus ntev ua luaj li. Ua cas yus rov ruam rov ruam xwb ces ua saib ntev tas luag no. Ntawd wb yuav mus deb thiab ces hais no koj, kuv mus cug dej los kom puv kuv ob raj no wb pais thiaj tau dej haus a. Wb mus tom kev, wb mus txog tom kev xwb. Tsam nws nqhis dej. Nqa kuv rab ntaj no na, tsis nqhis dej ces kuv hlais kuv no ces dej los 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 no ho. Ntawd ces pab. Ntxwg Liam, tsuag mas, kuv twb hais koj hais tias yus niag mus tsis tau kev ces txhob ev tej ntaj qhov hnyav hnyav, twb tsis muaj dab muaj tsov qhov twg na ntse. Pheej yig zaub zaum zaub zaum zaub zaum dab tsi lauj? Tsuag thiab lauj, koj paub paub tias yus twb mus tsis tau kev na, yus tseem ev rab ntaj hnyav tshaj koj thiab es yus twb yuav cas luag tau yus ob sab ceg. Koj tseem ev rab ntaj no es ib pliag koj mus pom kiag tom tej, tsuas plaws tej tus tsov loj li loj loj li loj es koj yuav mus nrhiav dab tsi tua li na? Mam tso pob zeb txawb ces nws khiav mas. Cas muaj pob zeb na, tam sim no na, cov neeg ua ua teb los teb tom tej pem tej los muaj pob zeb khaws no mus pov nram qhov npoo tas os. Koj yuav mus nrhiav lawv pob zeb, txog tej koj mus nrhiav lawv pob zeb ces tsis muaj koj tom no ces tsis muaj koj nqus ntshav tas mas. Txhob tham tham ntau yam os. Koj twb mus tsis tau kev, koj ev rab ntaj loj tshaj thiab luag twb tau koj ob sab ceg, twb luag tsis tau koj tus kheej lawm. Mus txhob tham ntau lawm mus, tsam tsis txog hluas nkauj mus pw tas tsis hluas nkauj tham mus. Peb tus lem ntawd los cov muaj kam hais yus thiab. Tshav kub tiag li os tej hnub no. Cov niag maum lem ntawd mus ev tau ntev tag mus no tiag. Tsis los ua mov tej noj paub tias luag tshaib plab li no tiag. Xyoo no yus mas, yus hluas nkauj mas yus tej caj npab no mas loj nruj ntoob nruj nreem xwb. Tiam sis mas ua cas ho tsis muaj ib tug hluas nraug tuaj tham yus tiag. Yus twb zoo nkauj ncej puab loj tag npaum li no. Ub, tab sis mas cov yus tej ncej puab na yuav dub tag mus no na. Yus tej hluas nkauj es dawb paug xwb sas. Tau nyiam li os. Tsheej xyoo twb tsis da dej li, cov dab taus no luag khwv khwv luag tseem dawb tshaj koj. Twb tsis muaj ev tau thiab. Ib xyoos twb da ib lwm quas xyoo laus ne. Es twb tsis mus nrog tej ev taws thiab koj mas tub nroog dhau. Yus mas paub tias luag nyuam qhuav loj na. Luag mus ev taws ib ntsis mas luag tej no tsis zoo nkauj mas Hmoob tsis nyiam tsis tau txiv mas koj lam kiag ntag. Ev taws ntawd nim tuag cas. Xav koj tej nqhis dej tej mus haus dej. Mus ev taws ib nyuag pliag los mas cem nyoog tag mus ntawd tiag. Ib ntsis mas tsis tau txiv ntag hos. Es kawm tau los mas ces nws tau ntawd hluas nraug no mas nws tsis tau txiv tiag, tsis xav tau txiv ces ua nkauj laug ntag lauj. Tsuag mas ntse liam. Cas cuag kwj es hnub twg mam li mus txog hluas nkauj os. Pab ces luag saib ces tshav mus no cas tsis tau li. Liam, koj ib pliag mus pom kiag hluas nkauj ne es koj yuav muab koj lub npe hu cas? Hais koj, ib pliag sis wb pom hluas nkauj ces koj, wb txhob qhais lav wb lub qe xwb mas, ces kuv muab kuv Nuj Nplhaib no hu mus. Ub, es koj muab koj lub hu Nuj Nplhaib caum ntawm ntawd. Ub, ntawd ces koj muab koj lub hu Nuj Nplhaib ces kuv muab kuv lub hu Dub Nplos. Koj txhob hu kuv Nplaum Nplej, koj yuav tsum hu Dub Nplos na. Ua li los mas, tab sis mas kuv muab koj hu Dub Nplos no ces koj yuav tsum nco ntsoov kuv lub npe tias yog Nuj Nplhaib no mas. Ua li, nco ntsoov xwb mas, ib pliag twb tsis hu yuam kev ces kuv tshuav tag lub ntag ho. Ntawd. Tej nteg liab liab rau npog tas cov, ib tsam ces cov loj hlob ces ho lam kub yus niam lawv tej tsev no tas ces tej khoom no tag lawv ho cem yus thiab. Ua laib ua tsis nco tas luaj. Mus tau, mus tau. Xav los mas yuav mus tom teb os, hnub yob qhov quav tas li os. Sawv los es kom yuav mus tom teb na. Mus teb ces yus mus ua yus xwb tau los mas, tsis muaj neeg zov tsev kuv yuav zov tsev na. Koj mas tub nkag nrhau os. Pais na, niam twb tias kom wb mus na. Ub, nej cov nej mas pom tsis tau luag pw khib tshaj tiag. Yus koj mus yus mus teb yus mus tsov cas. Kom wb yuav mus tom teb os. Es mas yus tus yog peb txiv tej hlob tsis ntshai npam cas. Es tsuag yuav mus, yus yog tus hlob na yus tsum ev mas. Es tsuag ces mus xwb mas, tsuag ces kuv rov qab pw ces koj mus ib leeg ntag os. Paub tias luag tsaug zog mus no no cas. Koj mas tub nkag dhau mus tau. Leej twg pheej muab tej rooj vag no kaw no tiag, paub ces nkees nkees qhib no tiag. Xiam sij hawm tiag tiag. Tau ces koj es mus dawb xwb tsis qhib rooj vag tej tiag. Qhib kiag mas, tib tug las koj xwb nim hnyav cas na, tus las koj nim nruab ntxhw cas na. Tsuag mus ua ntej os, fab fab kuv tsis tau luag ua ntej. Mus ua ntej. Ua, cia sav, ob tug txiv neej sav. Tsis muab kawm los kuv ev. Cia kuv mam ev mas. Los kuv ev, koj twb tsis ev ne. Ua, ib tsis sab sab koj na, koj twb ev hnub no na. Pais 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 pais. Mus tsuag tsuag cia kuv ua ntej. Mus tau no mas tsis txeeb tag tiag. No yog hluas nkauj lawv poj niam na, ntse liam. Cas nej tuaj tsis saib kev no? Tsis nco kev tiag, ib tsoom wb mas yuav cas nej tau yuav wb ntau ho. Ha, tag kis ruam lawm na. Lawv poj niam mas hnav ris ua, hnav tiag no ces yog hluas nkauj xwb mog. Hu, es kuv twb tsis tau pom dua laus neeg no ne, kuv thiaj li nug koj los mas. Koj tseem cem kuv ruam thiab, koj tseem ruam tshaj kuv thiab sab. Cas ruam luaj lauj, es koj niam koj txiv nkawd yeej tsis qhia koj li los? Ruam tiag koj. Ua, neb lub qhov muag ntawm neb ua cas neb tsis pom tias wb zoo nkauj npaum no, tes taw dawb loj npaum no, tsis yog hluas nkauj a, nws yog lawv poj niam li os yog. Hluas nkauj neb mas ruam dhau, zoo nkauj npaum no ces tsis hluas nkauj mog. Thov txim os ob tug muam, es neb yuav mus dab tsi na yom? Wb yuav tuaj mus ua teb na, es neb ho tuaj mus dab tsi, neb niam ev ntaj ev riam ev phom cuag neb na? Wb tuaj mus tham hluas nkauj hab. Yog ces wb twb yog hluas nkauj mas yom. Es yog li, neb lub npe hu cas na? Kuv hu Noog Thaib no. Es koj ne, koj hu li cas na? Kuv txaj muag, npe hu Dub Nplas no. Yog ces yog tus ntawm Noog Thaib ces koj tuaj pem no, koj yuav niag Dub Nplas pem no. Es Noog Thaib, yog ces neb tuaj nrog wb mus tom teb mas yom? Laib kawg mas, nrog neb mus es tseem muaj tsov tsis tag puas tsov yom? Yog mas wb mas twb tsis tau luaj li os, ces peb pais. Wb mus yom, wb mus ntej yom. Mus tau mas, Dub Nplas no lem tes lem taw, xav pog. Noog Thaib thiab Dub Nplas, peb daim teb ces daim ntau ntau tag nrho lub roob tod ntag ho. Os, daim nplej zoo saud. Mas peb mas ua nkuaj, peb ua liaj teb zoo no xwb. Noog Thaib, peb tuaj hnub no deb deb, kuv saib neb ob niag lem nyias lem nyias li, ntshai sab neb dhau, peb los ntawd so ib pliag tso yom. Mus tau, koj txhob hais koj rau kuv, koj ntsia kuv lam lem no xwb ho. Kuv tsis sab li ho, kuv mas thaum ub kuv mus ntaus tsov txawm haib tshaj no twb tsis sab ho. Yog Noog Thaib, zoo nkauj puas ntaus tau tsov, zoo nkauj ntshe mob plab mus pem hav zoov tseem nyuaj. Koj saib kuv zoo no xwb ho, koj ntsia kuv ua koj saib na, yog koj xav pom na. Yog no koj sim ua peb saib ha. Thaum ub kuv hnov cov laus hais dab neeg mas Noog Thaib mas tsis lem os, tiam sis koj yog tus Noog Thaib txug koj lem lem, koj sim ua peb saib ho koj puas haib os. Koj sim ntsia kuv ua koj saib os. Nyob twj ntawm nej na, nej nyob pem toj pem, kuv ua tod thiaj li thov. Saib tsis tau kuv tus Noog Thaib lem no yog. Noog Thaib ua haib mus cas yom. Kuv tuaj deb deb ub. Rub koj tus yawg dub, koj cas ces tus yawg dub. Saib Noog Thaib ua ntau. Saib na, nej tsis pom. Nej saib os, lub no yog lub kuv yuav ua kom ib ce muag na. lub toj pais os. Saib tsis tau kuv na. Nej sim saib lub no saib os. Lub pas tab no yog lub nrog ces kom ib ce muag xwb na. Lub no yog lub tsov ntau tuaj yus yuav thaiv os, nej ntsia os. Nub Nplhaib, koj nim khav mus koj sim ua kiag peb saib soj haib npaum cas yog mus le yog. Yog nws khav ces nws sim ua peb mam saib puas haib yom. Lub no yog lub tsov yuav khawb yus qab poj yeeb thaiv. Lub no yog lub ntaus tsov log siab. Lub no yog lub khawm tsov xwb qwb tswm log siab. Lub no yog lub ntsaws tsov lub hnub qes kom tsov khiav tsis tau yus thiaj yeej. Lub no lub rov qab tuav ko taw ncaws ib lawm ntxiv. Kuv yog niam laus mas cia kuv yuav xwb ho. Siab tiag, zoo npaum cas na. Txij no neb saib lub kuv yuav tua ntaj neb saib na, ib tsam neb tsis pom na mog. Ua li mas Nub Nplhaib, koj tsij sim tag nrho koj cov txuaj thaum koj mus tua tua tsov rau peb saib seb haib npaum twg, seb puas tsim nyog kuv xaiv koj. Ntsia zoo zoo thiaj pom. Txiav tsov daj daj, hlais tsov lub plab, tsov qhuav nti. Kawg kav. Lub no yog lub tsov ploj rau tom qab, tom qab tua tsov tom qab. Lub no yog lub ua kom tsov daj daj tu nrho na, ntsia zoo os. Tsis yog koj pom tsov nyob pem no los tsis koj ua haib kawg li yom. Koj mas loj av tas li os. Saib noj tej tau nroj tiag, tag li. Koj mas ua haib dhau li. Pom rau koj qhov twg na? Tsis ua cas, ua cas. Tej taub hau no paug tag li yom, haib kawg yom. Siab kawg li niam laus. Kuv teb ua no na kuv pom kiag tus tsov zoo nkaus lub taub hau ntawd tib tuav tus tsov. Nuj Nplhaib pom pom tsov nyob pem lawm. Ua cas na? Ua cas koj tseem teeb yam li no coob lawm? Tsis muaj sav, nruab hnub ntsej muag. Muaj qab tawm teeb a. Yog ntshe koj tua tsov haib dhau koj qhov muag txaij kab yog. Yog. Tsis tsaus ntuj na. Tsis tau tsaus ntuj, tseem ntxov ntxov peb nyuam qhuav tuaj txog xwb ne. Tshav ntuj nrig no Nuj Nplhaib. Ub, qis li luaj. Ntshe nws ntog sab dhau ntshe nws qhov muag npeev tag li ho. Mus tau, tuav nws mus zaum ib pliag kom nws qhov muag kaj tso peb mus ua teb. Ub, tsis pom kev li os. Mus so ib pliag tso. Nuj, tam sim pom hnub Ne, txhob cem kuv lem lem os. Kuv lem lem los kuv tseem haib tshaj nws na. Kuv mas tsis tau pom kab taws teeb hmo ntuj li os. Nuj Nplhaib, sab koj dhau ces zaum ntawm no mas. Zaum kiag. Zaum kiag. Tsis txhob quav quav. Ne ne, kuv twb hais tias kom txhob khav khav yuav lub npe Nuj Nplhaib os. Kuv lam lem lem tej nej thiaj cem kuv cas no mus lem nyiam kuv ib leeg xwb los. Kuv cav tsis kam thaum pom txog kab taw teeb hmo ntuj os yog, tam no koj pom kab taw teeb hmo ntuj lawm puas yog? Tsaus ntuj koj coj kuv mus tsev, muaj kab taw teeb os. Lem, wb tuaj ib hnub no lawm, nqhis dej thiab tuaj teb no, nej lub qhov dej haus nyob twg os? Peb lub qhov dej haus nyob puag nram kwj ha na. Puag nrad puas yog? Li ntawd lem koj nyob no tos kuv, kuv mus nqa dej los rau wb haus ces wb mam li pais tsev os. Koj zaum no tos na. Cas nrhiav tas tsis pom dej li ne. Muab kiag cov dej kuab muaj tsuam rau nws xwb ntag. Zaum no mas nws mag kuv cov dej kuab muaj tsuas lawm, zaum no nws nyiam kuv xwb ntag. Ua cas mus nqa dej xwb es mus ntev luaj ne, niag Lem Lem ntawd ntshe tsam mus ntog nram tej xwb lauj. Ub, los txog ntawd sav. Ub, Lem, nej lub qhov dej nrad mas deb dhau thiab nqis hav muaj qhov deb dhau li os. Peb mus twb tsis deb ne. Deb heev os. Es koj nqhis dej no ces koj nyob ko kuv mam li hliv dej koj haus xwb. Ua li mas. Qhov ncauj. Hliv kom ncaj me ntsis mas cas twb tsis ncaj qhov ncauj li. Cas koj cov dej no qab tsw xoo luaj li mas, koj mus nqa qhov twg los ho tsw tsw xoo. Ub, Lem, no peb tuaj ib hnub nkaus, muaj ntsis, nej lub pas dej ntawd muaj ntsis qab ntsev os. Ua li mas, ces zaum no es koj sab sab zaum no so ib pliag wb mam pais. Ces Lem, wb pais tsev xwb, ib tsam wb caum tsis cuag nkawd. Ua li mas, pais los pais. Zaum no mas nws mag kuv cov tshuaj kuab muaj tsuas tag mas nws nyiam kuv xwb os. Nws cav qhuas nws haus dej os, nws haus kuv tib co tshuaj kuab muaj tsuas xwb.